Tikulandireni ku programu ina ya sabata ino ya Mind Power. Dzina langa ndine William Kumwembe. Programu iyi akutipatsira nda Lilongwe Dairy. Ndiye sabata ino tikambirane mutu wa discipline to invest. Discipline to invest. Sabata yatha tidayamba kukambiranapo nkhani yokhudza kusunga ndalama. Nkuthekano kuti mwina ndalama zotamba osunga, funso nkumati ndiye tizitani nazo? Sindili ndekha mstudio muno, ndili ndi Akachaje. Tikulandireni program ya lero. Ndathokoza kwambiri. Ndimanena kuti sabata latha tidayambapo kukambirana. Munayikanso mutu wachizungu, nkati disciplined to save. Tsono Mwachoka pa discipline to invest. Ndiyo tikhanga discipline chinthu chofunikira kwambiri. Discipline yoto ndiye chinthu chenicheni. Mwina tingoyimasulira ndithu discipline iyo, chifukwa kawiri kawiri nzeru zofuna kusunga ndalama timakhala nazo, ndipo nzeru zonena kuti kumene ndimafuna nditapanga investment, anthu ali nazo ndithu maganizo amenewo, tiziti the desire is there, koma it's the discipline, Discipline. Kuti kodi kudzipangitsa kuti ichidi ndichite, chifukwa amati discipline ndikuchita chimene chofunika chichitike pa nthawi yake yoti chichitike, zosatengera kuti ukumva bwanji. Osati zinachitika mwangozi. Aya, kumati iyayi, ndimafuna nditamapanga ma exercise mmamuli monse, koma lero kwazizira. Mwangozi sindidzuka. Iyayi, ndiyoti discipline yasowa. Tidayamba nkhani ya discipline in terms of savings. Ndithu. Funso limene tingayambire lero, malingana ndi mutu wa lero, discipline to invest, munthu akasunga ndalama ndiye nkumatani nazo? Eya, pamene pa anthu ambiri amati, kuti nde ndalamazo tizingosunga, kodi kusungako ntchito yake ndi chani? Ndipo enanso amati akakhala amaona ngati kuti chilichonse chingofunika kumachisunga basi, pazingokhala nditu ka investment, asakuone wavala kajekete ngati akajeketero mukanagulira nkhunda. Iyayi, tagula jeketeyi chifukwa choti nkhundazo zidachuluka kale. Ziliko kale. Zilipo kale. Komanso suti nkhundazo zikufunikira panopo. Panopo sipafunika nkhundazo pano. So the issue is, munthu ufunika usunge ndalama, koma cholinga chosunga izi kuti zipite kudera tsopano loti zikhale tsopano pa investment. Tikati investment, ndiye kuti ndalama yako ija iyambe kugwira ntchito, izibala zinzake. Ndiye munthu akakhala ndi ndalama, apeze njira zonena kuti iyi ndifuna kuti ndizichitira chakuti kapena chakuti. Kaya mwina uganiza mmene taneneramo, mwina unasunga zokwanira za nkhunda, ndi ukagula nkhunda zakozo. Kaya udasunga zoti pakwanire mbuzi, ukagula mbuzi yakoyo. So cholinga nchonena kuti ndalama ija, chifukwa tikamakamba za ndalama, ndalama is a medium of exchange. Ndi tanthauzo la ndalama, ndi chinthu chimene chidavomerezeka ndi boma ndi maiko osiyanasiyana pa dziko lapansi kuti mukapeza pepala ili, nanga ndalama ija timangokha pepala limodzi, imakupatsa value. Ndiye usunge zingapo zili ndi value, koma ukangozisunga mmene ilili muja ndalamayo, ukungosunga a medium of exchange. You need to exchange it with something else, uyisinthanitse ndi china chake. Ndi in this case usankha zinthu zimene ukuona kuti kudera kwathu kuno nditayika ndalama yanga muichi idzapindula. Cholinga chopangira invest ndalama, kachichewa cha investment nchani? Koma pamenepo pa anthu atimvabe. Cholinga chopangira invest ndalama ndikuti ndalama ija ngati inalipo 2000, pakatenga kanyengo kena kake isadzakhalenso 2000 yomweyo, ibale zinzake, ibweretse mwina ka 500 pamwamba. Kaya iya ikanthawi kachuluka, ibweretsenso ka 1000 pamwamba. Kodi zifike zingati kuti ndiyambe kunena kuti apa nthochita invest? Aliyense amakhala ndi mmene iye amapezera. Anthufe timapeza mosiyanasiyana. Pali ena amene tikunena pano akufunitsitsa tangofika mwina pa 10,000, kuti nditakhala ndi 10,000 ndikayambira china chake. So kwa iwo level yawo ya investment yayambira pa 10,000. Pali ena amene level yawo ya investment akufuna itangofika pa 100,000, kuti koma nditakhala ndi 100,000 chitheka. Ndimacheza ndi wina posachedwa apa, amakamba ndithu zoti ya, koma apapa ndithu titangokhala kuti tasonkhanitsa pafupifupi 100 million zitheka. Ndekuti malevel akusiyana-siyana, ndiye suti pali figure imodzi ayi. Oh, usafinyike chifukwa cha Aya, osafinyika chifukwa choti anzakowa afuna ayambire pa 100,000, ndiye kuti nesi ndingayambe pa 3000, pa 4000, ayi. Aliyense pa level yake atha kuyamba ka investment. Ndiye zimatengera ndi iweyo kuti iweyo kapezedwe kako nkotani, ndipo. Tionjezeponso kena kupeza ndi uku, komanso your money management skills zafika pa level yanji? O, kasamalidwe kako Kasamalidwe ka ndalama. Kako ka ndalama ndi kudziwa nazo zochita udafikitsa pa level yanji? Chifukwa enatu kungoiona ndithu 50,000, ayi, misala imayamba. Kukadzipepesa olo asanadzipweteke. Ayi, asanadzipweteke, kungopeza Kudzipepesa. 50,000, asowa amenewo, ati apita kokadzipepesa. Ndiye mwina funsonso limakhalapo lonena kuti mwakambapo za zifukwa zimene munthu angasungire ndalama, makamaka sabata yatha chamunanenapo, koma mwina mungatiwunikirepo mbali ziti zimene munthu angachite invest? Ndiye munthu akamafuna kuti ndipange invest ndalamayi, ndifuna ndiyike pena pake ichuluke, pali ma factors angapo, zinthu zimene zimakuwunikira kuti iweyo utati uchite invest ndiye kuti uyang'ane chakuti, chakuti, chakuti. Nditchulapo mwina zinthu zitatu kapena zinayi. Choyamba zimayambira ndi value ya your capital. Ndalama ndasungazi nzochuluka bwanji? Chifukwa sungasunge 10,000 ndikumakakhala nawo pa mzera pa anthu amene afuna kugula makabaza, ndikuti iweyo wapita mzera wolakwika. 10,000 yachepa. Iwe ukakhale pa mzera pa anthu amene akuoda maswiti. Ndi 10,000. Ya 10,000 uthotheka. Ambiriso. Ah, 10,000 mkaka uwoda. Ufika nawo ndithu mpakana anthu ayamba ku kodi moti apapa 10,000 sungagula? Ayi, ukagula ndithu, osatiso umodzi. Kugula ungapo, ndikugula masamba akati, ndikugula shuga, chatsala ncha? Kodi ukatero wachita invest? Tirumu yatuluka pamenepo. Ndekuti mkaka utenthetsa, ndekuti pamene pajapo tirumu yayambika. So level ya zimene ungapange invest ikuyambira ndi amount of capital uli nayo. Koma chachiwiri chimatengera ndi kuti where are you operating from, location. Zimene ndikufuna kupanga invest inezi ndili kuti? Pano ndakamba za tirumu, ndikuti anthu amene amadziwa za tirumu andimvetsetsa, akudziwa kuti oh, ya, Akamba za ife. Akukamba za ife, pakuti pajadi tirumu imatheka, pakuti imatheka, koma suti tirumu ungayilowetse paliponse. Kuli madera kwina koti tirumu sitheka. So the location also determines the kind of investments that you can have. Chachitatu chimene chimapangitsa kuti kodi iweyo, tatitu location, ndiye kuti kumene ukhala, right? Nanga sitangoti location ngati anthu alise aona ngati mmalocation amtaunimu, koma location tikunena kuti umakhala kuti. Kodi ine ndikukhalira kuMulanje, ndikukhalira ku Thyolo, kodi ine ndimakhalira ku Chitipa? Kodi kunoko chingayende ndi chiti? Chachitatu zimatengerana ndi tsopano your skills and capabilities. Ineyo akumwembe mutandiuza kuti o akachache pali ndalama, tatiye tikayambeni investment imodzi, tichitire limodzi yotani? Atapeza munda pena pake tilime nsawawa. Ndipepesa. Ine chabwino nzingowerengera ndalamazo. Ayi, ine ndikupepesa chifukwa mwa inemo ma skill akumunda, skill yo ili apo, komanso passion, chifukwa zimafunikanso ukhale ndi skill ndi passion yake. Ino bola zili pa table. Koma kuti ndikaitokhala kumunda ndikuyamba kuona kuti mzera uja wayambika uwu, kenaka payambe ndilibe kukhala ndi kuthekera kumene pamene pali anthu ena amene ali so passionate ndi zakumunda, akangoganiza kuti panopo akuluakulu titha kuyamba tu ulimi wa mbewu, mbewu yake ikhale chani, akwaniritsa kale. So zimatenga ndi choti ungachite chani. Koma chomaliza choti ndingonenapo nchonena kuti investment yakoyo imatengeranso ndi nthawi imene uli nayo, kuti ufuna ndalamayi ndiyike ndidzayitulutsepo liti. Ambiri ali pa level yoti zikalowa lero, Mawa mawa akafukula zatulukapo. Ukasuzumira. Akasuzumirapo. Ndiye kuti awawa afunika ma investment achangu changu. Koma pali anthu ena odekha amene ndalamazo akuyipangira long term plan, kumanena kuti mwana tabereka mnyumba muno lero tusintha matewera, ameneyu 10 12 years adzakhala akumalowera kuti ku secondary, 13 14 years uyu adzafunika kuti tikumulowetsa ali form 2, form 3, tiye tiyambeni investment ya ku secondary. Awa ndikuti ali ndi nthawi yayitali yoti atha kuona choti ayambe. Tipumulire. Chabwino. Koma tikabwera, chifukwa zitsanzo mwapereka zingapo, ndimafuna ndifunse kuti kodi mukamakamba za investment mukamba kuti munthu azichita business? Ayi, mafunso. Tikabwera. Tikabwera. Tikabwera tiyambe tamwakaye mkaka. Timwe mkaka. Programu iyi ndi Mind Power, ndipo akutipatsira pano pakanema wa Times ndi a Lilongwe Dairy. Tibwereso posachedwapo. Maheu Traditional. Our tradition, our roots. Tikulandireni gawo lachiwiri komanso lotsiriza programu ya lero ya Mind Power pano pakanema wa Times. Programu imeneyi amatipatsira ndi a Lilongwe Dairy. Lero tikukambirana mutu wa the discipline to invest. Ndiye ndisanapumulire nimafunsa akachaji kuti mukamati invest, mukamba kuti ndiye kuti munthu akachite business pokhapokha? Ah, chabwino, funso labwino. Anthu amafunsa mmene mwafunsiramu kuti kodi investment ndi business nzimodzi? Ndiyankhe kuti ayi, sizimodzi, nzosiyana. Your investment can be in a business. Tiyambire pamenepo. Ndiyoti father, tate apa ndi investment iyo, ndi investment yamakhala ndi ana ake. So utokhala ndi investment in a business, utokhala investment in maybe timati maujeni ma assets. Ndizifotokozerabe kuti tizitambasule. Kusiyana kwake nduku: ineyo nditokhala ndi ndalama yoti ndifuna ndipange invest, koma ndipanga invest actively. Ndifuna kuti investment yangayo ikhala ija yoti ineyo ndizikhalapo chidwi daily, kudzuka ndikumaona zimene zikuchitika. Ndithosankha kuti mwina ikhale business, ndiyoti nditenga ndalama yanga ija, ndiyambitsa chitsanzo ija ndinapereka chija, kutenga mkaka ngati uwu. Wa Lilongwe Dairy. Ya, ndikugula shuga wake, ndikudzayikapo timasamba atati, ndikuti makapu apezekatu. Namwako tinu mutirumwe. Amakhala otcha. Oh. Amadutsa potentha, amakhala otcha. Kutirumu kuli bwinotu. Amatha chomwera. Ndi amadzadzaza ndi amadzathira mukasosala, ndi umadza kumwa kwake sutumangoyamba kunyamula kapuyi kubweretsa pakamwera, umatsika ndiwe. Kulevula. Kudzayimwera pamenepo kuti ulevuleka. Kuti unyamule bwino. Eya, kuti kenaka uthe kuyinyamula tsopano. Koma chimene ndonena nchoti uthodza panga invest muchani? Mu business. Business yako wasankha tea room. Ufuna upanga invest in a business, business yako wasankhayo chani? Mwina uziphika zakudya nkumagulitsa. Iya, investment yanga ikhala muchani? Hardware. Ndikhala ndi hardware shop. So our ma investment awa tasankha ma business. Komanso business yo ili mpawiri. Utonena kuti ndalama zindayika mu business, ndiziyendetsa ndekha, kapena iyayi, ndika nawo m'business ndi mzanga. Ndiyoti ukhoza kukhala, kachingerezi timati sleeping partner. Chisavutiko chiganiza. Chichewa msaganize. Mungonena kuti iweyo udayika ndalama, koma woyendetsa si iweyo. Ndiye kumakhala mabizinesi ena kuti mwina angapo mufuna muchite chinthu chachikulu, iya yakuluakulu, pali order yake tifuna tipange supply, koma pafunika 3 million, koma alipo amene athamange pagulu panupo. Osati iweyo. Iya, iweyo mwina uli mu office, sumathaso zimene anena kuti tikagulezo, suzidziwaso kuti kodi zimapezeka kuti. Iwe ndi sleeping partner. Iwe ndiye kuti sleeping Fine. partner. Maganiza mwatina sleeping partner, ndati bwenzi latulo kapena. Iya, iweyo ungokhala munthu woti wayikamo makobidi mbusinessimo, koma iweyo you are not actively involved, sukuchitachita nawo. Pamene pali mabizinesi ena oti uthamanga ndiwe. So tanenako za business. Investment ina umapanga invest in assets. Tikamati ma assets, ndiye kuti ndi zinthu zonena kuti udayikapo ndalama, chinthucho ndi chimene pachokha chimatha kumapanga makobidi. Iwe osachita chilichonse ayi. Suchita kwambiri. Umachitabe koyambira, koma kenaka usiya. Tipereke chitsanzo. M'misewumu mmene tikuyendamo, mwambirimu mwayamba ma timachani, tima town center be tongotino khalekhalenipo. Iya, anthu ambogulitsa apa zinthu. Kenaka wina amabwera kuti apa tukoma utayika tima okala tamakomo atatu. Ndikuti your first investment, your activity, activeness idzakhala poonetsetsa kuti kamangidwa kanyumbako kamaokala kama makomo atatu. Koma umanga ndi builder, iwe ndiye kuti ndongobweretsa kale ndi simenti ndi njerwa ndi malata, mawindo. Akadzamaliza kumanga, ntchito yako nkungoyang'ana a rent. Kodi alowe khomo ili ndani, alowe khomo ili ndani, alowe khomo ili ndani? Iwe basi phe. Ndiye kuti nthawi yobwera tsopano, mwezi ukamatha, ukamangoti ukuoneka kuti apatu mwezi utu wapita kumapeto uwu, basi we kukatulukira. Adzatolera. A landlord kaya, so azioneka landlord. Mwina masiku ano iyi zili bwino, onse ogwira amene adachita rent iwo umango apatsa ma account. Muzingoponya. Muponya umu kandi Airtel Money, muponya kayaponyamo ujeni kani mpamba, kayaponyamo za kuma accounts izo. Kuti mwezi wonse sudagwire ntchito iliyonse mwezi iweyo. wonse tsopano iweyo ndekuti ichi chudangochipanga ndi chi investment chako chonena kuti tsopano chizikupangira makobidi, suzidzuka daily. Yabwino, tupo chalekwa retire pimene. Izi zikandi zimene notsopano zimafunika kuti tiziziganizira tikamapita notsopano, osati soti uziganiza kumapeto kokha, iyayi, iyayi. Ndaona achichepere amasiku ano achangamuka pa tawuni, kumapezeka kuti iyayi, they are in their 30s. Koma zikulowa. Amanga nyumba, akuchititsa rent, akupanga chakuti, ali ndi apapa ayikati ma grocery. So that's the kind of investments that we can even do as my partners. Iyi phokoso limacheperapo chifukwa choti ija yoti tikapange tonse, tizikaweta tonse mbuzi khola limodzi, wina amabwera usiku nkudzatengako imodzi. Iya, koma pomalowetsa dzulo situdza kuti kodi analowetsa Zinaenda zonse. bwanji? Ndi madzakhala ngati mwakanganapo. Pamene ma investments ngati awa ndosavuta kuti anthu 5 mubwere limodzi, ndiona kuti kwatu zija tamvera pa Mind Power zija, tatiyeni apathupa apapa tiyikepo kanyumba kena kake kaoneke. Ndimacheza ndi mzanga kuti koma tu tikamadutsa pakati pa Blantyre ndi Lilongwe, pali katawuni kabwino kwambiri. Madziwa tawuni imeneja ya pakati pa pakati pa Blantyre ndi Lilongwe pali tawuni ya Ngoni pamenepo. Ya, mukuidziwe? So ndimacheza naye ameneyo kuti akumatu pa tawuni panotu palibetu kanyumba kosanjanatu. Umadutsapo pose palibepo koti. Makhala ngati ukuyenda m corridor choncho. Koma kuti kasanjana kuti kena kali apa, kena kali pamwamba, kena kali apa, nini mati koma tuti tamema ngoniwa, kuti atadzangolumikizana kuti aya akatauni kajale samakaona tikamadutsapo, awiri, atatu, angoni 4 or 5, ndikuyika ndithu ka building kokwera mwamba, ndikuti amenewo azikhala basi, kamakhala ku tawuni ku Blantyre, kamakhala ku Lilongwe, kaya ku Mzuzu, kaya ku Mzimba. Koma ndoti pamene papa mwezi uliwonse ukatha Zizibwera. Zizibwera. So chimene tikunena nchonena kuti my investments, pali ena a active, pali ena timati amakhala ngati passive investments, pali ma investments ena iyi ndanena kwa za nyumbazi, koma tekeza investment yoti woodlot, kupeza ndithu malo oti apapa tidzalapo mitengo. Mitengoyi si ya lero iyayi. Ndi paja ndinanenera koyamba kuja kuti ukamasankha investment uzionanso nthawi imene uli nayo, chifukwa ngati ufuna investment yoti ayi, ndifunapo matha zaka 10, 20, 30 ndikuonapo chochita, ndikuyikapo mitengo ya pine ndikumayisamalira, pakamathatu nthawi ye tizaka tiwiri, titatu, 20, pomadzafika zaka za 2025, pali phindu. Iyayi, pamene papa ndiyoti phindu likutuluka. Anthu akumanga nyumba amadzatenga. Anthu akumadzatenga pamenepo. So izi ndi zimene timafunika tiziganiziratu kutsogolo. Ambiri ife tachuluka kungoganiza zoti kodi lero tidya chani. So maybe let me also add, ndionjezepo kuti munthu akamapanga ma investments utha kukhala ndi multiple investments. Osangoti apa wagwira basi. Pasakhale pamodzi. Utakhala kuti uli ndi tingapo tionena kuti apapa apa nayikapo mbuzi, koma apa ndayamba kudzalapo tsopano nthochi, apo tayamba notsopano kawokala. Zonse kumasuntha ndithu pang'ono Zonse pang'ono. zitha masuntha, zongofunika ka plan konena kuti kodi ndiyambire iti, chifukwa ukayamba ya mbuzi. Ndoti zikachuluka ziwiri, zitatu, zikupatsanso even kamangolomera onena kuti ukagule tsopano mapapaya aja. Ndikuti nthochi, mapapaya wayamba kudzala. Ndimati ndifunse, mmene mufotokozeramu kulibe zokhoma, eh? Ihihi, kodi akumwembe iya, palibe chinthu chase pa dziko lapansi. Aya, undazadzaname. Chilichonse chimakhala ndi zokhoma zake. Ma business, ma investments, anthu ayembekezerepo zokhoma. Ayembekezere kuti izi tukambirana panozi zikuoneka ngati kuti zikukoma, ndipo ena amankona ngati kuti ah, koma muziphweketsa. Zomwe Kuphweketsako timazikamba moti tiwakope anthu aziyambe. Nanga tiyambire tunkuyamba kuti makosana tifuna muchite mabizinesi koma mukalira, aya ndekuti anthu aleka kumverera tu mind pawo. Koma uyembekeze kuti ukumana nazo. Mwachitsanzo, investment yoti mupanga anthu awiri, atatu, choyembekezera china tunkusemphana be mawu. Ya, popo ndetisa nanga anthu amasemphana mawu mbanja, nditikalephere ku business? Oti adakumana okuluakulu. Ya, ukoko anthu akasemphana be mawu. Ndiye pamafunika kukonzekera kuti tikakakhala tasokonekerana ngati tuchita awiri, atatu, titani? Ngakhale yawekha umakumana nazo. Umaona ngati kuti o apa ndikangoyikapo tana pose apa, ayi, patuluka zinthu. Mazangopezeka kuti basi kwabwera ntchembere za ndonda, tinyama tina takudyeradyera tanaposi wako. Iwe udayikamo 500,000. Iwe wayikamo makobidi kuti apa patuluka tanaposi, ana amene ananenera pa Mind Power, ndalemera ine. Kulengezeratu so kwa zinthu zako. Umphawi ndathana nawo. Iwe ukunena za umphawi ndathana nawo, ukaona kuja mbozi zadya. So mavuto ngati amenewo, they are inevitable. You can't plan everything and be so secure kuti palibe chimene uluze yayi. Ndiponso pamakhala investment ena oti uya umatheka ndithu kuyika timakhomo takoti kuti umu mukha wa rent, mu wa rent, mu wa rent. Mwezi woyamba wapereka bwinobwino mosavuta, wachiwiri ipe pani, koma kungoti zavuta, malonda sakuyenda, monga mudziwa nyengo ino ya COVID. Kono, eh. Ndi akupondetsa pa 30 pakwana, pa 31 iyayi, uyo mpaka na pa 2 3, kenaka ungokwiya nawo kuti ayichikulire simukupereka. Kuyika chiloko. Kuyika loko, ukangona atsegula, atengamo katundu wawo, apita. Pamenepo ndio twakumana nchokhoma, chifukwa munthu wakhala mnyumba mwako koma sadakulipire. Iye ayikuoda mazira kumene utha kuoda mazira kuti awandu pita nawo kunsika, manga pa njinga, nkuchita ngozi. Kungomenya kamwala bwana. Njinga kugwa. Iwe bwinobwino osavulala. Koma kuona mazira mmene aswekera. So izi ndi mwazina zimene munthu aziyembekezera kuti investment iliyonse imakhala ndi tima challenges, koma zokhoma zisatilepheretse kuti tiyambe chochita, chifukwa ngakhale pa ntchito zokhomanso zimakhalapo, koma anthu amapitabe ku ntchito. Ngakhale mnyumba, kuti uli ku sukulu, zokhoma zimakhalapo, koma anthu akanapitabe ku sukulu. Tanenanso banja limene zokhoma zimakhalapo, koma anthu akadakwatirana. So chimene ndikunenera pa nchonena kuti paliponse pamakhala zokhoma zake, zimangofunika kuziphunzira ndi kuona kuti kodi ndikazigwira bwanji, zikakatere ndikalowera pati, zikakatere ndikalowera pati. Timafuna ndi mawu amene unene kuti timalizire pamenepo. Ah, chabwino. Komabe tingoyang'ana mwina zaka 10 mwachidule kwambiri zikubwerazi, mungampatse munthu upangiri otani nkhani ya investment? Munthuyo ali ndi zaka 10, afuna aone zochita. Kutsogoloku kubwera zaka 10, regardless kuti ali ndi zaka zingati. Iye tunena kuti ngati kuli zaka 10 kutsogoloku, ndiye nthawi yochita plan yabwino. Ndipo aliyense wa ife amene mwina tili pano, Ambuye atatikomera mtima, zaka 10zo tidzakhala nazo. Ndiye kuti pafunika ma investment tisayike ofupika okha. Tiganize kuti kodi pomadzafika chaka cha 10 ndidzakhale ndili pati? Ndiye pakhalebe ndithu ka long term perspective, ka vision kakatali, ndiye nkusanja ma short term, medium term, long term investments, titero. Tikuthokozeni. Zikomo. Atero mapeto ake kunena kuti game iyi kumayionera patali. Kufikira sabata amawa pamene tibwere ndi programu ina ya Mind Power, dzina langa ndi William Kumwembe, m'malo mwa anzanga onse komanso alilongwe Daily. Akudziwa bwino lomwe za phindu la bizinesi lomwe amapeza. Makina omwe ali ku Lilongwe Dairy amaonetsetsa kuti mkakawo usa It's about time. Vice President apanga serve matemu awiri, temu yawo yachiwiri kumaliza. What's going to be the next move? Because automatically he has to vie for the top position. Ine ndine mwene fumbo, ine mundifaza Achilima kuti maganizo awo mangana ndi malamulo akuti.